Dumelang hle metswalle ya rakgadi, ke a le dumedisa hohle mo lebohileng le hona teng. Ya le dumedisang hape letsatsing la kajeno ke rakgadi Mamojela Selebalo. Metswalle ya ka hle, ke a bona hore le se le itukisitse, le se le malalaalaotswe, le se le dutse fatshe le emetse ho utlwa hore na rakgadi o re tshwaretseng baleng ya rona kajeno. Mme he metswalle ya ka, pele re qala ditaba tsa rona, re tlilo rapela ebe re tswela pele ka ditaba tsa rona. Ntate Modimo, re a leboha ha o re bolokile matsatsi a fetileng ho fihlella kajeno. Re a o leboha Modimo wa rona ka mpho e kgolo e leng bophelo. Ntate Modimo, re a o leboha ka bohobe ba letsatsi le letsatsi. Ntate Modimo, re a o leboha ka diaparo. Ntate Modimo, re beha tsohle taolong ya hao jwale. Re a o mema hore o tlo nka taolo morena. Ha re tlo fumana thuto ya rona re le bana, re tle re utlwe se bolelwang ke yona. Mme re beha tsohle taolong ya hao ka Kriste morena. Amen. Amen. He metswalle ya rakgadi. Mme he metswalle ya ka, re tlilo fumana pale e buang ka modisana. Metswalle ya ka, ho thwe ho ne ho ena le modisana e mong ya neng a disetsa meraka, a disetsa kwana metebong. Metswalle ya ka, ho thwe modisana enwa e ne e le motho ya bohlale haholo, ya hlokometseng diphoofolo tsa ntate wa hae. Mme metswalle ya ka he, ho thwe ka letsatsi le leng ya ba wa utlwela hore ha e kwana ntwa e sitile baholo. Ho thwe o la utlwa hore ntwa ya kupa ha habo kwana ho na le monna ya ikentseng bao ya kgothu, ya lwantshang setjhaba sa hahabo. Monna ya ikentseng bao ya kgothu ke monna ya feresang, ho sena motho a bonang a ka re wa mo tshaba, ho sena motho ya bonang e ka re a ka mo ema ka pele. Ke yena motho ya bitswang bao ya kgothu. He metswalle ya ka, a sa tshabeng mang kapa mang, ya bonang fela ho batho bohle ena a ka ba hlola ka matla a hae. Ho thwe he metswalle ya ka, modisana enwa ya bao ya hae, ho thwe itse ha a fihla hae ya ba o bolella morena hore ke kopa hore le seke la nyahama dipelo, le be le seke be la tshoha. Ke se ke le teng, ke tlilo tla kopana le yena monna enwa ya le feresitseng ka nako e telele. Ke a utlwa hore monna enwa ehlile o nyolosa a theosa mona, ha hona motho ya mo tshabang, wa le hlorisa. Ho thwe he metswalle ya ka, modisana enwa itse ha bua ditaba tsena ya ba morena hore monna o keke wa loka ho kopana le motho eno, hobane wena o sa le moshanyana. Motho eno o na le matla ebile kgale a lwana dintwa, jwale e le hore wena o keke a o bona ka letho. Ho thwe ya ba modisana enwa hore tjhehe morena, a re monna enwa ke tlilo tla mo hlola, ke tlilo tla mo bolaya. Ho thwe o ile a re haeba ke ile ka hlolelwa ke Modimo ka hara ho mehlape eo ke e disang, a re ke disa dinku, a re diphoofolo tse hlaha di ye di fihle, a re tau e ye fihle e itahlele ka hara mehlape, e be e tshwara nku, a re ke ye ke lelekisi, ke be ke lahlise nku eno e molomong wa yona ka kokonyana e tshwereng molomong wa yona, a re ebe ke fihla ke bolaya tau e jwalo kapo bere, a re le yona ka mokgwa o tshwanang ke lelekisi, ke fihle ke e bolaye. A re ha ke qeta ho e bolaya, ke be ke e tshware ka ditena tsa yona, ebe ke e tabola molomo, kapa ke e tabola ditlhaha ka matsoho wa ka, ke a e bolaya. Ebe he o bolela hore ha nka ke ka hlolwa ke monna eo ya ikentseng eng, ya ikentseng bao ya kgothu. He metswalle ya ka, ho thwe he ka nnete ya ba morena o fihle a re pele ka nnete o ka kopana le monna enwa, ke kopa hore ke o apese diaparo tsa ntwa, o seke wa tsamaya o le fela. Ho thwe ya ba morena o mo apesa diaparo tsa masole tse yang ntweng, jwale e le diaparo tse boima ho modisana enwa, ho mohlankana enwa. Ho thwe itse ha re wa tsamaya ebile ho le disabole ho le ntho tsena kaofela, a utlwa diaparo tsena di mo sita, di mo imela, a sitwa ho tsamaya ka tsona. Ho thwe metswalle ya ka ya ba wa di hlobola, o di beha fatshe, o tsamaya a nkile fela molamo wa hae. Ho thwe o ne a nkile molamo wa hae, a ba o jara le mokotlanyana wa hae, sekhwamanyana sa hae se a tlwaetseng ho dula se jarile ha le naheng kwana. Ho thwe ya ba wa tsamaya o nka le letjeketjane la hae, letjeketjane ke a kgola le lona ke le a betsang dinonyana ka lona naheng kwana, hore a kgone hore
a nne a bontshe bohlale ba hae ba boshanyana. Metswalle ya ka he, ho thwe mohlankana enwa o ile a tsamaya a etelletswe pele ke e mong wa habo a nkile thebe. Ho thwe yaba setjhaba se tla ka mora hae, ho thwe yaba setjhaba sa habo monna yane a ikentseng poho ya kgothu le sona se mo sala morao. Ho thwe metswalle ya ka itse ha o fihla lebaleng la ntwa, mohlankana yane eo e leng modisana o thwe o ile a feta le ka nokeng a nka majwe a mararo a tshela ka mane ka hara sekhwamanyana sa hae, ka hara mokotlanyana wa hae oo a o jarang nako yohle le ha le naheng kwana. Ho thwe yaba o fihla a tshela ka mono he metswalle ya ka, a tshela majwe a ka bang a mararo. Mme he metswalle ya ka, ho thwe itse mohlankana enwa ha a fihla mono, yaba monna yane a sa tshabeng mang kapa mang o fihla a qamaka, yaba o bona modisana enwa. Ho thwe yaba o re ho thwe yaba wa tsheha hore o tla ho nna ka molamu, ao ke ntjana ha o tla ho nna ka molamu. Ho thwe yaba monna enwa o tjho jwalo, monna enwa a sa tshabeng mang kapa mang o re o tla ho nna ka molamu, ke ntja ha o tla ho nna ka molamu. A re ke tlilo tla o bolaya, a tjho ho modisana enwa monna enwa, ke tlilo tla o bolaya ke be ke fepe dinonyana tsa lehodimo ka nama ya hao. Ho thwe yaba modisana enwa o re ho monna enwa a sa tshabeng batho, yaba modisana enwa o re tsatsing le o tsebe hore ke letsatsi la hao. A re o tla ho nna ka lerumo, o tla ho nna ka sabole. A re o tsebe he hore nna ke tla ho wena ka lebitso la Jehova. A re o rohakile Modimo wa rona, a re o rohakile Modimo ya entseng dintho tsohle. A re tsatsing lena o tlo tseba hore ke tla ho wena ka lebitso la Jehova. A re ke tlilo o bolaya, a re ke be ke o kgaole hlooho, a re ke be ke fepe dinonyana ka nama ya hao. Ho thwe metswalle ya ka itse ha monna yane a tla, ho thwe monna enwa a neng a sa tshabe mang kapa mang, e ne hlile le senatlahadi sa monna metswalle ya ka. Ho thwe e ne hlile le seqamolahadi sa monna, e hlile le monnahadi enwa eo thweng metswalle ya ka kannete ha tla le mono fela mang kapa mang wa mo tshaba. Jwale ho thwe yaba moshanyana enwa hore ke tla ho wena ka lebitso la Jehova. A re letsatsing la kajeno o tsebe hore ke tlilo o bolaya, ke be ke o kgaole hlooho. Ho thwe metswalle ya ka itse ha senatla sena se tla se re kiti ha se hata motho e mong le mong a tshoha. Ho thwe yaba modisana enwa o etsa tjena le teketjane la hae o se a le kentse leje, yaba wa betsa ka lona ha nngwe fela, yaba lejwe lena le fihla le kena mona phatleng ya senatla sena sa monna. Lejwe lena la fihla la re kiti mona phatleng, laba la kgohlela ka hara phatla ya monna enwa wa senatla. Ho thwe monna enwa a fihla a re kidikidi fatshe, a wela ka sefahleho, yaba o re sihla fatshe. Ho thwe yaba modisana enwa wa matha, o fihla a tsomula sabole ya monna enwana moo a neng a e hlonne teng diaparong tsa hae tsa ntwa. A fihla a kgaola senatla sena molala, a kgaola hlooho ya hae, a e beha ka nqena ebile a e phahamisa. Jwale metswalle ya ka ho thwe yaba senatla sena se hlotswe, mme re ithutile he metswalle ya ka. Thuto ya rona ya letsatsi la kajeno e fella hona mona. Seo re ithutileng sona paleng ena he metswalle ya ka ke hore banna bana ba babedi kapa monna enwa wa senatla le modisana, e mong o ne a tshepile Modimo, e mong o ne a rohaka Modimo. Mme metswalle ya ka seo modisana enwa a hlotseng senatla sena sa monna ka sona ke matla a fuweng ke ntate Modimo ka baka la ho mo tshepa, hore setjhaba sa haeso, setjhaba se tshepileng ntate Modimo, se keke sa hloriswa ke batho ba sa re letho ka Modimo. Mme he metswalle ya ka ho thwe yaba jwale ba habo senatla sane ba se ba phasa-phasa, ba sa tsebe hore na ba etsa jwang. Ba bona hore jwale ntwa e ba hlotse, motho eo ba neng ba mo tshepile o se a shwele. Mme he metswalle ya ka thuto ya rona e fella mona, mme tsatsing la kajeno re ithutile hore na matla a ntate Modimo a sebetsa ha kae.
hodima batho ba mo tshepileng. Modisana enwa metswalle ya ka ha re fihla mona qetellong ya thuto ya rona, lebitso la hae ke Tafita. Monna enwa wa senatla enwa wa ketifahadi ya ileng a re piti ha wela fatshe ke Goliatha. Monna enwa ke Goliatha ya neng a lwana le Tafita. Mme Tafita ka nnete metswalle ya ka ho thwe e ne e le modisana fela, e le moshanyana fela ya ntseng a le monyane, empa o ile a hlola Goliatha ya neng a hoha ka modimo, a sa re letho ka modimo, a mo hlola ka lebitso la Jehova. Mme re ithutile letsatsing la kajeno metswalle ya ka hore re ka hlola dintho tsohle, re ka hlola dintwa, re ka hlola diqholotso tsohle ka lebitso la Jehova. Ke seo re ithutileng sona paleng ya rona kajeno metswalle ya ka. Mme metswalle ya ka, hore re feletse ditaba tsa rona, re tlo rapela ha mmoho. Ntate Modimo re a leboha, re leboha thuto e re sa tswa e fumana letsatsing la kajeno. Ntate Modimo re a o leboha hobane re ithutile tse kgolo ho yona, mme re ithutile hore re ka tshepa wena fela hara diqholotso tsohle tse re kopanang le tsona. Re ka tshepa wena fela Ntate Modimo hara dintwa tsohle tse re kopanang le tsona bophelong re le bana. Ntate Modimo re beha tsohle taolong ya hao ho fihlela nako e tlang ha re tlo fumana pale e nngwe hape ya Kreste Morena. Ha ho be jwalo, amen. Amen he metswalle ya rakgadi. Mme he rakgadi o kopa ho le bolella he hore ditaba tsa pale ya rona re tlo di fumana le ha re le hae re di bala, re tlo di fumana ka bukeng ya Samuele wa pele, ebe ke kgaolo ya 17, ebe re bala temana ya 32, re be re lo fella temaneng ya 47. Re ka bala ditaba tsena tsa mohlankana ya bitswang Tafita hona ka bukeng eo he metswalle ya ka. Re le ha re le hae ebe re a ithuta. Mme he metswalle ya ka ho fihlella nako e tlang, rakgadi o sentse ya re le be le letsatsi le hlonolofetseng.